Mana ka itôp, pak, ga, itôp péng. Bak ngon baba péng 25 juta itôp. Penting an tanang. Apa nak ngecek lé? Kong ka lheueh lagèe nyoe ka peugah bunoe. Ha. Ha, dijak dari kecamatan ni tu. Ha? Nyan buet nyan teubuka. Saya bersumpah di atas Quran, nak dok lé jameun ini baru. Pokoknya nak dok lé kita bersumpah. Jadi kau nak tanya tu kan, dua apa nyoe? Bulan, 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 pak, jadi, jika lagèe nyoe, no. Ai nyoe, anak haji lagèe nyoe. Ah, meunyoe lagèe nyan, lagèe awak gampông nyoe, tu kok hana digali, ya? Kita nikah. Ya ke, cuma yang tinggalnya aspirasi dari masyarakat, kalau tanpa tuha peuet yang mendampingi tidak bisa. Hana terima di bupati. Ha. Yo, betul. Hana terima. Hana terima. Kan nyang ka turi bandum, berarti nyang geupeugah nyoe kan nyang hana ka turi nyoe tidak bisa diterima oleh masyarakat. Hana. Kalau langsung tanda tangan nyoe, tuha peuet nyoe peugah kan. Misalkan tuha peuet. 15 droe, 15 droe nyang tanda tangan, na keutua tuha peuet nyan, langsung itong keuchik. Langsung itong keuchik. Masyarakat tidak bisa menurunkan yang muka utang masyarakat. Masyarakat memang menaikkan, tapi tidak ada wewenang orang yang untuk petrol. Nyoe keumeung petrol nyan mangat ada petrol bandum. Ha. Tapi yang kunci pertama jih ketua jih pula, ketua peuet punca jih nyoe. Punca jih ketua peuet. Ka kira-kira deh. Yo, macam. Hana percaya berarti ka keu. Nyoe upload bak Facebook, oh. Mampu dah mendakwah hana percaya. Hana percaya pun dakwah. Dakwah gom bobo. Gom bo. Hana péng tamong pun dakwah.